Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Timva nkhani ya mkulu wina wa kunsanje yemwe adakatenga mankhwala bizinezi kwa sing'anga wa ku Mozambique ndipo mwazina adauzidwa kuti akagule 5 liters ya mowa kuti amwe yekha ndipo zomwe ataonezo asadandaule. Kodi adaona zotani nanga zidamuthera bwanji? Ndio mankhwala dandiza ni mankhwala nikakupasa ukaike pakona ya nyumba yako ukaika pamene basi ukagule chigubu cha mowa ubwerese pa nyumba kazi ana onse mukhali mulipombo ndio ume chigubu cho 5 liters mpaka na umalize ukamaliza 5 liters chimene ukaoneka usabere nkhawa ngati nkutheka tiyeni tikhale limodzi. tinayanga ndine Daniel mpira kuzoka kuno kunsanje kudidi Mudali ndi ulendo umene mudachoka ku Malawi kuno kupita ku Mozambique komano timafuna timve chiyambi cha nkhani imene kuti kodi chidachitika ndi chani kuti muziganiza zimenezi mulu wachichepere. chimene chidachitika nzoti skulu nde ndaphunzira kamba kovuta ka fees nalephera kuti ndipite ndimene waphunzira ndiye ndidapita ku Mozambique kuna wazenso timati kutambao kumene amapanga sipeki ndidapita kumene ndidagwiragwirako ntchito nkati mobila dabeyanso kunyumba kuchibidi tili malire ndi Mozambique ndiye pamene dayamba kukhala kunyumba kuzadayamba kutati ambigwira mabizinesi ena ake ndiye amba kuthamanga mabizinesi kufikira zinthu kagulisa zonke kunsika kubwera ndiye nditatero ndabwereranso ku Mozambique kuti amene kugwira golide kucha ndagwiragwira ngoda kwa ndinzanga wina wake Kumeneko golide mampeza ya golide amapezera ndithu golide kuti ndikumpezanso ndipo chitapo kamwayi kena kuti dapoyapo kamwana kena kake matola munda tinyala tagolide tatimono komabe timalemera ndithu muna ma 10 gram mukakaitola pati kulandira timatira ndi ayonera amati mabaya ama zila zakuja zonchonde basi mukagwiragwira mukatha basi patsiku timayendera 150 mitikazi patsiku ndiye pamene tidagwira tsiku yake ndikugwira choncho ndidakatola kamwana kena kake kagolide choncho ndidandinzanga kuna wajenso wakumalawi konko koma ndiwakutukwawo uko koma tinagwira limodzi banafuana limodzi omwewo ndiye tidakatola changa chalacha apakadali anthu atatu ndiye tidayandikana tinali anthu awiri tidango ukasunga kamwana kaja basa sinamuonese kuti atatola kamwanaka ndiye pamene kudathawa kuchoka kumene kudabwera kunyumba kwati ndididi itafika kuda kutikana ndinzakaza kuti tiye tikatani tikagulise ndiye dakagulisa kamwana kaja dagana ndalama zija ndikamene kuyamba ka business ndiye ndili mkati mopanga business imayenda nditilo mwina musanapitirire mwati munakagulisa mwalawo munagulisa ndalama zingati? mwala kauda kwanati ya ku Mozambique timati 52 mitikazi 52,000 mitikazi imene tikesimpa kumalawi kuno ndi imene asinthira panoto kukhuza imene kuti kuthamisa 1 million chakuti ndidagawana 500 chakuti 500 chakuti 1000 ndiye mizango za basa adapita na nese dasala kwamba panga mabizinesi ndiye ndathamanga mabizinesi dayamba kugula golide alanzatu nango ndiye dawa ku Mozambique kwamba kugula golide magula kugulisa Mozambique kutete ndiye ndagulisa nakumana ndinzanga kuna wakenso kumana mandiza kuti ababa sio business kuti wene bwino ndalama zako tisamatengedwe komanso uziletapo kena kake kaova funa kuti ndikuperekeze kwina kwake fukayenso mapanga business yomweyo kugula golide ndidavomeka nthaimene ndili ndi zaka 22 ndiye ndidapitadi kuna wakenso adandilipatadi kuperekeza ndiye ku Mozambique timadisirati kuposto chili kudisa kwa wakenso Mozambique wako chile kuna wakenso ndikafika kumeneko peza sing'anga wina wakenso adadilandira za anyamata mwatipeza ndinzanga janaleti adapitako kale adaganda basa likekeza nsanga ndiye basi adiza basi kani mwalandiridwa ndiye takhala dafika zama kasileze na kummawa takhala kudali mtosa amene adakathandiza kumeneko itakwana nthawi kaya bama pasi fii akumadzulo ndi amene adatiitana kuti nyamata zabwere ndikamene kupita tafika landiza wabwera kuno kufuna
kasa business ndandizona kandi imene ya ababa ndaona kuti mubela kwa mabusiness ndiye ngakwanise bata ine ndikoza kwanisa zina izasi mene munganduze bora munganduze raja abwino koma bora sakhala tani yopera ifuranta gandiwe nava kano wafuna zese chikandiwe ntagandiwe na matawuza ra sokupa zantana da ine sina panga sa password ya zantana ayi ine mene mnazanga ndio zine ukuthandiza bora yeye ulimbentima raja abwino mkamela ndaganduza da ababa ndikuthandiza komanso ndakona iyo ulimbinkazi ndakazona undi anawili ngadinde tazabino ababa ndikubasama nkhala ukapita ukapangiza imene mikakuze kuna ine asabino kalibe vuvu mkamela nduza da ababa ndikubasama nkhala ukafika kugule chigubu cha mowa ukafika kunyumba ndiye mankhwala danduza ni mankhwala ndikakupasa ukaike pakona ya nyumba yako ukaika pamenepo basi ukagule chigubu cha mowa cho ubwerese kanyumba kazi ana onse mukhali mulipombo ndio ume zigubu zo 5,000 mpaka na umalizi ukamaliza 5,000 chimene ukaona usabele nkhawa ungozamuka ubwerese kuti uno atabwe komanso ngati mina udapezeka wina ngoamba kudwala kusapite naye kuchipatala wina aliyense pagulu yanonse kandi mkazi kandi mwana kandi ndani koma usapite kuchipatala ndiye sitimazodi kuthandiza changu ndiye ndatenga mankhwala cha mizango zakubwera tafika kunyumba ndalongosowa madongosowa sinaye nduzira ndeti nene kuti mutachoka kwa sing'anga kubwera kunyumba mudamuuza mkazi wanu kapena mkangopanga mwanuka? Nthawi imene ndapita sinamuuze mkazi dangopanga mwandekha komanso amene ndafika kunyumba sinamuuze china chilichonse dangoti abasi ndizipangira kwa ine ndekha pamene ndafika kunyumba ndi pamene ndakakonsa amene danduzira mudza ndawagula chigubu 5 lita mowa kubweretsa pa nyumba pati ndiye damba kumwa mpakana ndikubuza kufika pakati usaletea osana china chilichonse wesimfika kuti no ndabisa kuti amowa nena ngena wamata mabotolo komanso mazo ndiwera uwa mati ena mati nkayanjinga ndiye mowa mene ndagula mwandauma mpaka kufika pakati osapezeka kusintha kuna wonse ndikumwabe wasala pang'ono dangona mwana wa ine oyamba akuoneka ngati yamba kufoka ndiye idali nyumba adali panja zonse ndi make yene adabwera maya mwana ibanji mwana walifoka nanga mowa umukumwa zonse ifoka yani ya basi ndizo ndangofuna kuti ndime basi ndiye kuti no wasala pang'ono egone kuti kimalizise 5 lita wene mwana zadakuzea kuti angompa kukomoka ino osaledzera olo pang'ono Mungu chani sababu. Leo kazi wana mwana sali bino. Inenso tuna jio nango dabo sina ngakuja udari senta udimesakara yopera kwa mchande muna kuteza udimuna ngofuna mwalile mwana hii wanyama damba kufamanda ndikamene ndamuza nkazi ababa ati tikito uzibadala leda nyamunga lompazi wako nyamunga mwana jamoja sina malizi sensu takita uzibadala mwana jatango siya mwana kutoka pa nyumba tango enta kaulendo kujeka sasa mwana jasuka basi fika uzibadala kuja atandizidi wangu kasida manghwa mpeza ya mwana walibe kude na leo ngo dimina kadi tuzi nango tenta kamba mpepo basi kama sako bwana mwana kamenda ubera kwa nyumba zaenda kuzika kuti kwa ine tena ngo maona ngati kila jadi kubera hapo ndi yandikira jenzi kama sina jona bino nango dada basi jasa jinga sabona itachibitika kandijani hapo kwenda kudaba soka yenda amba kukanika senza kuti nikamera ndizo ndimomoa ndi adandu zako da ukaona kina jako sa tutumuza bina kajani ya wengo yanga na basi ka winango onege kuti wakoneka kuti yakonisa ka akudwala kajani sa dabo nacho ya wengo kala pe ndi apapa tikanga banji ndio dakala tagona kilimene mawamati dai mbafoni ndira sinanga kuna kanga di tundu kuona bune ya soga munga kandoza ntarendesa dongo soko ma daenda mo sokoneza bangona kanga mwana dabeto ne sisi bune Besawa na nguruza da basi amene kuwalepera inese kuna ndaona kale kuwalepera mwana nge menezo uona udubanga banji umene mawamwaga dabeto no sisi maenda so kwa kala de mungu sima bilanso modibanda kwanga zintu ba komodatuvo eti nantambili amba udaga ta mtu amene zafura ndijani kama pia kina divisions ongo kala de mungu sima bilanso nsito basi ngo sokoneza basi anyumba wanta mena na fotokoza basi mata kwa itana antu wa balance bora zanchi basi pasaka yote mtu na sabena akafuna kutoka kwa maogo
apemphe basi ta ndibera kaye ngemuntu basi achoke ndo tafika povuta sopano nde moti padalibenso mtendere kazi wangayi mango kaya kuna kumenya mango menya mosi zosachikanso bwinoya de makolo akaona zonse adathamanga kuita mwasing'anga emenya samagwira bwinobwino mutu ake yani de mchanga uchangamira adapanga kuti adachabwera wauza makolo anga kuti mwina nkutheka mchanga ina pake adapita vina wakutheka kuti mwina ndikumene kwasokoneza zina zake fukaine kami kuchokera tsikulo sinimakhaso kukhazikira munteri zinazizense padalibe oyo zinazi kukamba papa ndikuti amandiuza ndi anthu soko kuti zinazi kumangopanga zakuti zambiri zizotuluka kuti singazithiku zinena zonse ndikamene adakunyamuka makolo anga ndi nyamata imene adangandiperekezeka kuti asokasing'anga kuti ikamene adanena kuti abasi inenso kuno daona kake ndibera kuti ndibera kumeneko ndikabwera ndizakonza imene adabwera adapita makolo zowoza adanza adasipitani kunyumba kunzabwera ndekha ndikafikaso mpakana pa nyumba pa pamene makolo anga adakubwera adikirako pa 2 days pamene sing'anga kuti adakufika adafika ntangomuona ndikamene dayamba kuzindikira sopano bwanji yada ndi pasana mitengo nake iri ndizoti basi tenga mitengo kumaso mene udakamba kusopa nkaona vile ndikutanye nditanye mnyathawuzindikira sopano ntangomuona sing'anga imamba kuzindikira sopano ndikabasi adanditenga kwanza ngati mene amadzira omupya ndikumbuza kuti akuyambira lero mosa zamwenso taizenso sapange nde kwakhalabe chiphinzo kaine kuona kuti mankhandi nange ziona kuziyamba koma chifukwa chosa kutisika kwaine faida una tino babera mavuto tino chipanda makolo tiyimilirapo ndizifiziri bwino yayi nkhani inathira pomwepo basi munachira palibenso china chimene munakumana nacho chiupsa ya pano ndinachira moti sindikuonaso china chizovuta koma mangozonabe kuti nthawi zina kusakhutisida sizabwino yayi fole mino kuti mizini mapanga imayendanso bwinobwino koma kamba kosakhutisida ndafuna kuti minango iyende mwa changu kuchera mmene tidakuyemberamo koma ndaonabe ngati ndisokoneza maplani onse amene ndali nawo akhazinso kupweteka kwambiri kwangu sinimaziwalanso kuti ndikakumbukira papa mmene ngati ndipo sindidalekezanso nde mundakamba kuti mmene munkapita kwa sing'angako ndi nzanu sing'anga uja anangokukhazikani kumagwira ntchito zake nthawi yayitali kenako amakuthandizani chakumadzulo anadziwa bwanji kuti mwabwerera nkhani yake yokhudzana ndi mankhwala okhuza business kapena ni nzanu chanakaulula kuti mkufuna mudapeza mankhwala a business pamene dafika adangotilonjera pasamoni ndipo kudalinso anthu ambiri tino amathandizidwa ndipo palinso anyamata ayatsikana amene amathandiza anthu akabwera zonse amalandira pasamalo okhala ngati pali chakudya chimathabwera ngatife takhala tafika tamaleze chakudya chitabwera tajaja kandi mathandizidwa cham'mafiri koma pamene dalowa mkatimo ndipamene adangotuluza zimene dayenderazi sitimafotokozesa tabwera kuno tifuna zakuti ayinso koma adangofotokoza kuti abwera kuno maprogramu anu mufuna program ya business ndikuthandizeni bala business fotokozanso kumene business zetu mapanga anandiuzanso kuti umapanga mmagula golide ndipo ine chipedede nacho tazisoona mufidi akutha kuthiwa ndipo sinafotokoza china chijesa adangondiuza njiyeyo basi sopano sing'angayu mukamuona amalankhula chichewa woti ndiokhala ku Mozambique sing'anga ku Mozambique amalankhula chipitikizi amalankhulaso chiyankhulo chakonko sijifenaso chakwathu kusanje kuno timalankhula chifena koma pamene konse sijifena yani ndikange china yakonso ukhangati kati chilolo khangati amati chilolo sofuna kufana nako ndi chilomwe choncho koma iwene akamati chilolo chiyankhulo chawo nde mmamvana bwanji pali anyamata ina akamasa kumasulira iye akanena basi kumasulira komanso anthawiyo ndotino msanga uja adafika poyamba adakumanakalenso kuti adalino adapitako kale adathandizidwako kale ndiye akafika makuti akhali makastoma kale amasafika kukumana naye koma pamene adakumana adafotokozeranso tadandiuzanga koma adafotokoza kuti abwera mavuto yanzanya koma pamfusa zanga mati chipitikizi amayankhula komanso chilolo chamayankhula koma pali anthu amayankhula chiyankhulo china chilichonse wachichewa kandi chisena ukafika chiyankhulo imene manena umayankhula yomuni akayankhula sing'anga ujaliro ndi amene amamasulira kukuza zonse masa kumbukana ndi munthu amene amagwira ntchito kumeneko nde
mwafika kumene kucha zina ndi zina zimene munaona kwa sing'anga zinali ziti kupatula kuti kunadzadza anthu amene amabwera kuzatenga mankhwala osiyanasiyana analiko ena oti amaoneka kuti akutenga mankhwala kuti akudwala ya mankhwala kumene ndona matenda aso adalipo amathandizanso matenda chachumazi amathandiza komanso amaonekaso kuna zinthu zake zino kulowa mkatimo wakhala lino munango moyo wake ndosagwira za uzotetemera wekha basi ndinanda makhala zinthu zosiyana-siyana zino nyumbamo iya ndi nyumba ndithu zino moyotsa ngati zinena bwinobwino nde maonekedwe ake asing'anga amaoneka kuti koma ndo andalama kapena pamaoneka pa khomo poti pali munthu osauka maonekedwe pa khomo pakuoneka kuti no siya ndalama kwenikweni komanso siosauka koma amango amene ndamuonera aoneka ngati no ndalama zasasigwira koma sindinganene kuti no ndo koma limene ndaonapo mpadali njingamoto kangati zitatu zimene sindazwa kuti no wakhala kuti mnango kwabwera matenda enango athandiza kwawo ndikutali koma iyeyo ali kumbali kwenikweni si pafupiso ndi sanayandikane ndi anthu ali kutchire kwenikweni kuti no munthu kuti fika kumene koma ndiyandikane ndopali ena amakhala kuti mnango njingamoto angokasiya ndihayala pobwerera kwali njingamoto nsikhala chiko zitatu inafa kunyama ulo inenso itapita kuka kumene kudanyamuda njingamoto zake ukasidwa kunsolo kumene kunapiya mamini basi obwera kuti tafike kukula marivosto chili kuti kule tangani kubere konsanje tafike kudidi poti kumene kukwasing'anga kwana kupitisaniko ndi nzanu kukuuzani kuti muthandizike pa business imene mmapanga kuti nzanuyu adanena kuti iyeyo adapezako mankhwala ndipo zimamuthekera zanga ndi kunena zona iye zimanthekera koma tada ndiuze adatanganya komanso tada ndiuze kuti athandizidwa munjira iti kumaya dango ndiuza idali kapita kumene wakhala olimba mtima okhoza kuthandizidwa komanso ina njinsi ikhoza kukuyendera ndiye modiwelo business yake ndikamona alimaona adi kuti niyayi imayenda potsiriza nkhani imene inakuchitikira ni inuyo mungalangize chani anthu kutengera zimene mudakumana nazo potenga ndi zimene mudakumana nazo makamaka kwa zinyama tanzanga ofunika kuti no izi kutitsidwa ndi zimene ndizipeza pa nthawi chifukwa kuti no ndimene ndakumana nazo ine popanda zibale ndithandiza bwenzi munango panova munango ndingoenda mupandanso kuti zimene zake zimene ndikhala bwino ndafulumira kuganiza zinthu zoti muna simphayi yanga imene kuti ndikadapangaso zimene kuyayi koma popeza dangofulumira ndisadayidaoneka kuti no ndaziyamba koma sina zimalizise bwinobwino nditonde kwa zinyama tanzanga ndikhoza kuwalangiza kunena kuti no tonde isathamangire za mankhwala kakuti nthawi zambiri zimaoneka zophweka kwa anthu zonse kuti zikuwayendera koma ndikuona ngati amadusamo zinthu zokhwima kwambiri ndiye mapeto ake tikhoza kuona patsogolo lathu moti apapa bwenzi tapitisa amene dayambira panopa bwenzi tili patali koma ndaona ngati pasokonekera china chake tino business zanga idachita ngati asokonekera ndalamaso ndaononga kuti ndibereke ngati mene dalili kale ndi langizanga ndimene ndikwende tithamangire zinthu azinyama tanzanga tiyende pang'ono mpaka na munango mulungu nkuyankha ine ndathokoza kwambiri kuti munalola kuti ticheze mtsiku la lero kuzikomo kwambiri